Ymweld â bont newydd, Caffi y Cartref Age Cymru Gwynedd a Môn. Croeso nôl i Gaffi y Cartref Age Cymru Gwynedd a Môn, bont newydd. Rhaid archebu bwrdd o flaen llaw i'r caffi drwy ffonio dim 1286 685 926. Am y tro, byddwn yn gweini ein bwydlen pryd a'r glud yn y caffi. Bydd gofyn i chi gadarnhau beth hoffech chi fwyta o flaen llaw dros y ffôn neu e-bost. Gofynnwn yn garedig i chi wisgo masg pan fyddwch yn cyrraedd a'n codi o'ch bwrdd. Pan gyrhaeddwch, bydd gofyn i chi arwyddo eich hunain i mewn ger mynedfa'r caffi. Bydd staff yn gweini bwyd a diodydd i'ch bwrdd. Mae croeso i chi dalu wrth gyrraedd neu ar ddiwedd eich pryd. Byddwn yn derbyn taliadau cerdyn neu arian parot.